Günümüzde Kazaklar 20 milyona ulaşan nüfusları ve 2 milyon 700 bin kilometre karelik ülkeleriyle Orta Asya'nın Özbeklerden sonra en kalabalık ikinci ve en geniş topraklara sahip halkıdır. Kazakistan'da 13,5 milyon Kazak yaşarken Çin'de 1 milyon 800 bin, Özbekistan'da 1 milyon, Rusya'da 600 bin, Moğolistan'da 100 bin civarında Kazak yaşamaktadır. Babür Şah'ın Babürname adlı eserinde Kazaklık günleri tabiri, kaçaklık günleri, hükümdarlar için kullanıldığında ise iktidarı kaybederek orada burada tahtsız, ordusuz, perişan bir vaziyette dolaşmak anlamında kullanılmıştır. Kazak kelimesinin kökenine dair bir başka teoriye göre ise Kazak adı Öztürkçe Kaz kelimesinden türemiştir ve özgür gezgin savaşçı anlamına gelmektedir. Türkolog Vasili Radlov'a göre ise Kazak kelimesi Öztürkçe Kazgak kelimesinden türemiş olup kazanan, elde eden anlamına gelmektedir. Türk Kazaklar ile günümüzde Güney Rusya ve Ukrayna coğrafyasında yaşayan Slav Kazakları karıştırmamak gerekir. İki halkın da isimleri aynı etimolojik kökene sahipken iki halkın herhangi bir bağı yoktur. Günümüz Kazakları Cengiz Han sonrası dönemde dağınık Türk boylarının tekrar organize olmasıyla ortaya çıkmış bir halktır. Tıpkı Özbek halkının Cengiz soyundan bir han tarafından toparlanması gibi 1465 tarihinde ilk Kazak Hanlığı kurulmuştur. Kazaklar da tıpkı Özbekler gibi Altınordu Devleti'nin halkından ortaya çıkmış bir halktır. Cengiz Han'ın torunu Cuci'nin 5. oğlu Toka Temur soyundan Kerey ve Canibek Han kendilerine bağlı boylar ile ilk Özbek Hanlığı'na yakın bir bölgede Aral Gölü'nün kuzeyinde varlıklarını sürdürürken yine Cuci soyundan olan ilk Özbek Hanı Ebul Hayır Han ile ihtilafa düşmüşler ve savaşmalarına karşın Ebul Hayır Han'a yenilerek bölgeden göç etmek zorunda kalmışlardır. Sürgün edilen boylar 1440 yılında Aral bölgesini terk ederek günümüzde Güneydoğu Kazakistan'da bulunan Yedisu bölgesindeki Çu Nehri boylarına gelmişlerdir. Mal ve mülksüz olarak göç eden bu boylara yerliler Kazak adını vermişlerdir. Aynı dönemde Doğu Çağatay Hanı olan Esenyegübuga, Ebul Hayır Han'a düşman olduğundan ötürü Kerey ve Canibek Hanlara destek vermiş ve Kazaklara Yedisu bölgesinin batı bölümünü vermiştir. Ebul Hayır Han'dan kaçan birçok Kıpçak boyunun buraya yerleşmesiyle Kazak hanlarına bağlı olan boyların sayısı zamanla çoğalmıştır. Dönemle ilgili en kapsamlı bilgiler tarihçi Mirza Haydar Duğlat'ın Tarihi Reşidi adlı eserinde şu şekilde yer almaktadır. O sırada Ebul Hayır Han Deşti Kıpçak'ta tam yetkiye sahipti. Juci sultanları ile savaş halindeydi. Canibek Han ve Kerey Han ondan önce Moğolistan'a kaçtı. İsenbuga Han onları büyük bir onurla kabul etti ve onlara Moğolistan'ın batı sınırında Çu yakınlarında huzur ve mutluluk içinde yaşadıkları Kuzubaşı teslim etti. Ebul Hayır Han'ın ölümü üzerine Özbek ulusu kafa karışıklığına düştü ve aralarında sürekli bir çekişme ortaya çıktı. Özbek ulusundan çoğu insan Kerey Han ve Canibek Han'ın ordasına katıldı. Yaklaşık 200 bin kişiydiler. Kazak sultanları 1465 yılında hüküm sürmeye başladılar ve 1533 yılına kadar Özbekistan'ın büyük bölümünde mutlak güce sahip olmaya devam ettiler. 1470 yılına gelindiğinde ise Özbek Hanlığı'nın üzerinde kalabalık bir orduyla sefer düzenleyen Canibek Han, Özbek Hanı Muhammed Şeybani'yi Yesi şehrinde ağır bir yenilgiye uğratmış ve Özbeklerin daha güneye göç etmesine sebep olmuştur. Burunduk Han döneminde genişleme siyasetine devam eden Kazaklar, günümüzde Kazakistan'ın üzerinde kurulu olduğu steplere hükmetmeye başlamış, bölgedeki diğer Türk boyları da zamanla Kazak olarak adlandırılmaya başlanmıştır. Fakat Kazaklar 2,5 milyon kilometre kareyi bulan bu toprakların yönetimini 3'e bölerek sağlamıştır. Cüz ya da Orda denilen bu yapıların adları ilk Kazak Hanlığı'nın kurulduğu bölgede Ulucüz, günümüzde Kazakistan'ın iç bölgelerindeki topraklarda Ortacüz ve Batı Kazakistan'da Kişicüz'dü. Her orda ya da cüz boy yapılanması ve yönetiminde özerk iken dışarıdan gelecek bir saldırıya karşı birleşmekle mükellefti. Göçebe kültürünü uzun süre devam ettiren Kazaklar 400 yıl boyunca steplere hükmetmelerine karşın Rusların ilerlemesine engel olamamışlardır. Kazaklar Kırgızca, Nogayca, Karakalpakça, Başkurtça ve Tatarca ile aynı grupta olan Türkçenin Kıpçak grubuna giren Kazak lehçesini konuşurlar. Son zamanlardaki dilsel, genetik ve arkeolojik kanıtlar en eski Türk halklarının M.Ö. 3. bin yılın sonlarında batıya doğru Moğolistan'a taşınan ve burada pastoral bir yaşam tarzı benimseyen
Kuzeydoğu Asya toplulukları ile Batı Avrasyalı alt kültürünün karışması sonucu ortaya çıktığına işaret etmektedir. Kazakların anne soyuna dair genetik çalışmalarda tam anlamıyla bu hipotezi desteklemektedir. Öyle ki Kazakların %58'i Doğu Avrasya kökenli D, C, G, A ve F gibi haplogruplara sahipken %41'i Batı Avrasya kökenli H, T, J, K, U5 gibi maternal mitokondriyal haplogruplara sahiptir. Kazaklar 3 anaorda 18 boy topluluğu ve bu toplulukların altında daha küçük kabileler şeklinde organize olmuştur. Bu sebepten ata kökenli çalışmalarda her kabile farklı değerlendirilmektedir. Öyle ki bazı kabilelerde yoğun Batı Avrasyalı baba kökeni tespit edilirken bazı kabilelerde Doğu Avrasya ile özellikle Moğollarla ilişkili genetik veriler elde edilebilmektedir. Örneğin Kaşgarlı Mahmut'un bahsettiği Argun halkı sonraki yüzyıllarda kuvvetle muhtemel Kazak Birliği'ne katılmış olup günümüzde Kazak boyları içerisinde Argun boyu bulunmaktadır. Argun boyunun genetik kökenine bakıldığında ise haplogrup G1 gibi Orta Asyalı ve Kuzey Kafkasyalı haplogruplar baskınken Kıpçak boyunda Cermenler ve bazı Türk boylarında yaygın olan R1b haplogrubu baskındır. Kocalarda Slavlarda sık rastlanan R1a haplogrubu, Konradlarda ve Naymanlarda Moğollarla ilişkili haplogruplar, Sirgeli boyunda Sibirya Türkleri ve Yakutlarla ilişkili haplogrup N, Kanlı boyunda Yenisey insanları, Kızılderililer, Türkmenler ve Karakalpaklarda yaygın görülen haplogrup Q daha baskındır. Genel manada Kazaklara atasoyu açısından en yakın halkların Kazaklar gibi Türk halklarından olan Kırgızlar ve Özbekler olduğu çalışmalarda gözlenmiştir. Orta Asya'nın ortasında uçsuz bucaksız steplerde yaşayan Kazaklar esasında sosyoekonomik temelli tarihin son göçebe konfederasyonu olarak ortaya çıkmış olup günümüzde bu konfederasyondan bir Türk halkı var olmuştur. Moğolların Orta Asya birliklerini ve boylarını bir anda dağıtması sonucu farklı köklerden Türk boyları tekrar organize olmuş ve Moğol iktidarı Orta Asya'da zayıfladıktan sonra 15. yüzyılda Kazak halkını doğurmuştur. Kazak halkı ne kadar genç bir halk olsa da bileşenleri olan boylar ya da Rular kadim köklere sahiptir.